Mũte kwĩananĩsya, ona mũuo nĩwĩthĩaa ũte vo. Vana makwatawa kĩtai, by the way. Ana woka ethĩa mũka nĩwonete akwatwa kĩtai, ũkethĩa ĩw'a tovĩte na mbũi kwaia akaminĩe vata kwĩ andũ me kĩtai. So yu ala mũkwasya ũvoo wa Nĩw'e mũndũ mwasya, tũsenzyo kandĩthya. Ito syũkwasya wake no mamina ona mũi mũima ate ũmũkũlya nĩ aje. I think vau vena problem. Na vandũ va vavika vau no ũseo mũkaenda hospitali we mũndũ akasiw'a nesa. Sex nĩtuliza. By the sex nĩolaa mesilya. Na ĩkatuma ona mũndũ akoma nesa. Masiniki wakomya mũndũ mũka mũno wekaa kwĩthĩa na mũyo, lakini mwanĩwa mũno kĩthĩaa kĩna mũyo. Ĩta ve kĩndũ mũwetete vau ĩũlũ wa mũndũ athi ayũka ũketha mwĩw'anĩte kwĩw'ana. How do we explain this? Vai kĩndũ kĩthaa kĩ kĩvathũkany'o nĩwe wĩthaa wazoea. Most of times, there mũndũũme no wozoeie nũndũ no the same thing. Na ilika kwona ko vena kĩvathũkany'o, but the honest truth is, vatingwa kĩvathũkany'o no kũzoea ũzoea. Nĩkyo kĩtumi wosa break wasyoka, wĩw'aa difference. Nũndũ wĩthĩaa nĩwosie break from kũla kũzoea ũzoete. Nĩenda kwongela nasye Masi, maũndũ aa ma kĩtandanĩ, ndonya kũmeanany'a na lĩu. Ũkaya ngima every day, Monday to Sunday. Wĩthĩaa the next week, aki wĩna, ona wĩna nzaa, ndũkwenda ngima. Wĩenda isyo kana kamũsele. Kwoou ona maũndũ aa ma syĩndũ ii no the same. Ĩla watinda na mũndũ waku na nĩ day in, day out, vavikaa vandũ ũkethĩa there is nothing exciting. Ethĩa nĩ style nĩmũtryĩte all the styles. Ethĩa nĩ masyĩtwa nĩmwĩtanĩte masyĩtwa makathela. Kwoou vakavika vandũ ũkethĩa the body, you get used. Na generally human beings, ũla ũndũ tũmbĩtwe, twendaa kĩla tũte nakyo. Kĩla wĩ nakyo ndũkyendaa mũno, ona ĩlinda. Wona ĩlinda ĩsu wĩkĩte, ũkathi ũkethĩa a similar dress ndukanĩ, wona ũũme andimaya. Lakini ĩĩ nyũmba nĩĩkie ata? Nĩyemete. Na nĩ the same thing, the same material, the same quality, the same manufacturer. Kwoou no ona maũndũ aa ma kĩtandanĩ no mũthemba ta ũsu. Mũndũ mwekalania for a very long time, nĩmũvikaa vandũ ũkethĩa there is nothing exciting, nũndũ nũmũzoeete. But athi savalĩ, 'cause now ala mazoea maĩ vo, actually ũkavika vandũ ũkethĩa kĩla kĩndũ wĩvikĩte ũkew'a wakwea, yu ndwĩ nakyo. Nũndũ wa that scarcity, twasya scarcity increases demand. Yu kyangeti scarce, ũkwambĩĩa ũmũmiss. Na ũkethĩa ayũka wĩw'a wĩ very excited and you are looking forward. Kwoou no kyu, I think that is basically what it is. Ĩĩ. Kana ũndũ wĩthĩa labda maumalũka nza ũkethĩa mwendo ũyũ ũtindi ũno ndũ labda mwĩ kĩtandanĩ kĩngĩ kyaũ, environment nzaũ. Yani, wataalamu ma mapenzi masya saa ingĩ senzya i environment. Nũndũ kĩtanda kĩĩ nĩmwazoeie, ethĩa nĩ kona ila mũvĩndũkaa syonthe mwazoeie. Mauma ala mwathi kaũtelinĩ, nũndũ wa change ya that environment, maybe ti we ũkũlika ikonĩ. Kũu mwenewe lĩu wĩ tayari, kĩtanda nĩ tofauti, mandhari nĩ tofauti. Ũkethĩa no kũete o kyaũ ka excitement nũndũ wa that change of an environment, ona ethĩa ndũna change the person. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩ akasya nĩ ngaĩsaa kyakwa weekend only nĩ kana nĩw'e mũyo. Akazoea routine ĩsu ya weekend. Masi nĩmwendete sana, I really like your show. Akavika vandũ akole weekend ende Monday. But I think andũ no ũndũ mevanga. Na nĩyo ndendew'a na ala masya ũvoo wa timetable ya kĩtandanĩ. Ah, yes. Eka kambĩĩa kũka keiete, na katevo kekale. Mbika vau mũnzomethetye vyũ, Masi na ataalamu asu, ndimina pastor comment about tattoos in Christianity, ve ũmwe nethĩie na tattoo nakie sana ndakandikye kũndũ. Tattoo nĩ sya associateawa na mambo na Illuminati, ũimo, tattoos. Oh, tattoos. Yeah. Tattoos is a language. Tattoo, by the way, nĩ language. Na no mpaka ũelewe tattoo ĩla mũndũ wĩ nayo nĩ kyaũ. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩngĩ kyanangaa andũ ĩ, tũsembeaa syĩndũ tũtasyĩsĩ. Tattoo no mũthemba wa nthoo. Kwa ve mũkamba watemawa nthoo mana tene. Syĩ nthoo na significance. Tĩw'o? Kwoou tattoo no ta sya mũthemba ũsu. So it's very important mũndũ aelewe tattoo ĩno ĩ communicate kyaũ. Some of the tattoos, kwa imwe nĩ culture ũkethĩa no nĩ culture ya kyaũ, nĩ culture ya urembo. No kethĩa syĩ na communication yayo ya kiurembo. Lakini ve ingĩ syĩ na a lot of satanic and demonic issues. Ita syĩva isu? I mean, when you look at the tattoos, no ndwĩna tattoo, but no nenga an example. Kwa andũ ala mesĩ, Na by the way, tattoo is a form of communication. Twakomana, etha twĩ ũndũ twĩsene. Nĩ symbolic, ĩtawa symbolic language. Twakomana, etha twĩ ũndũ twĩsene, wĩna tattoo yĩilyona, nakwa na tattoo yĩilyona, nĩnakuelewa. Naku nĩwambelewa. Lakini andũ ala angĩ mainatũelewa. In fact, nũndũ yu angĩ wĩthĩa mũndũ asolete ta snake. Snake, yes. Vau kĩtimba. Angĩ Illuminati, ĩla, nĩ language. Ĩla big eye. Ĩĩ, vaa nondo. It's a language. Ũkethĩa amwe some of those tattoos ũkethĩa etha nĩ mũndũũme, amĩona, imwe no sya homosexuals. Ũkethĩa nona tattoo yaku, etha nĩ homosexual. Nĩtwaeleanwa. Nĩngũeleiwe tene. Ona ndi kũtinda twĩsumbwana. Nĩngũeleiwe tene, nĩtwalika kyaũ? Nĩtwalika language. Angĩ nĩ clubs, secret clubs. Nthĩ ĩno yĩ syĩndũ syĩtawa secret societies. Angĩ nĩ secret clubs sya secret societies. Nami nũkwona ngamanya we belong together in our secret society. Nũkwona? Kwoou mũndũ ainsembea tattoo, embwe careful. Mwana ũngĩ ekĩiwe tattoo vandũ. Na we ndesĩ kĩla amaanisha, na athi ũtembea kũndũ mesĩ kĩla amaanisha, akoma. Atiwe nĩ mashoga. Nake ti mshoga. Nake ndekuelewa. Nake ti shoga na ndekuelewa. Yambe kũlya nĩ thĩna wakwa nĩ kyaũ? Thĩna wakwa nĩ kyaũ, nĩ kyaũ kĩthaa na thĩna? Kwoou, before you do any tattoo, know what it means. Kwa tume vu ve tattoo nĩ kwa tene waelewa ĩ. Ve tũvangili tũtũ tũngĩ pasa twĩkĩawa kũu maaũ. Na nyie ta Masi nyie takwa nũndũ nĩtwĩkĩaa. Nyie nĩtwĩkĩaa nũndũ wa ũtana. But mũndũ ũmwe anambĩie twĩ meaning ati, twĩ meaning. Ati sijui ni lesbian? Lesbians. Ĩĩ, twĩ meaning. Masi kũũ ĩũlũ wa nthĩ, kĩla kĩndũ nĩ communication. Nĩenda kũnenga example. Aka elĩ mwĩkĩe ngũa, mumaalũke. Mũndũ ũmwe ũndũ wĩkĩte ngũa, wĩthĩe aithi ũvĩta street ĩno akavika vaaya, aũme onthe maĩtye kss, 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 kss. Nĩkĩ? Nũndũ dressing yake nĩ communication. Okay? Ũngĩ ekie ngũa, eĩsĩla vu wĩthĩe enewa ndaĩa, ona ve andũ amwe mamwona mekwĩkata, meũmbaũ avĩte. Nũndũ nĩ kyaũ? Nĩ communication. Taoni ĩno Nairobi. Ĩĩ. Nĩsĩ aka kũu maikĩa kamisi kũu, kĩveti kĩkĩte kamisi kĩu kyaĩle ũnewa ndaĩa kĩkavĩta. Nũkwona? Nũndũ nĩ kyaũ? Kamisi kau communication. Communication ya nĩ ũũ nĩ muhimu. Communication. Nĩ communication. Naku ĩla ũtembea tembea vaa na kasuruali kaku kaũkwete kate ũtena ka nthĩnĩ, nĩ communication. Wĩakĩtĩwa makai everywhere. Nũndũ wĩma communicate, I am a Lakini ti ũndũ mũndũ wosa ũndũ ũpasa. Nũndũ nyie takwa nyie, yu nyie for me. But ti ũndũ wosawa, ũndũ wĩthaa na meaning. Nyie takwa nyie, ndĩsaitha nĩ mwĩw'ĩle ona ĩmwe ya mwĩĩtu ũngĩ. Nũkwona? Yu nyie njo ngĩkĩa kaindo kũ nĩkekĩa kaũtana. Lakini yu thĩna waku tũ atĩ, wosie kĩndũ kyene, ũtesĩ ũndũ kĩmaanisha, ati mara kwĩkĩa wakĩnenga meaning ĩngĩ. Mũnae ũmwe, nũkwona? Ati meaning. Yes. Aya, kwĩkĩa kavangili vaa kĩunonĩ. Ati meaning. Yes. Ona kwĩkĩa kĩvangili kĩnyunyu. Kĩnyunyu. Ya, kyu kyo kĩunonĩ, especially ĩsu ya kĩnyunyu. Ĩsu nĩ it's a communication. It's a communication. It's a communication. Na yu kakũkena thĩna mo. Nĩme communicate you, like, for example. Communicate, it's symbolic. Masi kangũkũlye kĩ, and with all respect. Kĩndũ kyu nĩwekĩaa wĩ Ũkamba? Kamũnaĩ kau kwĩkĩa kũũ, nĩwekĩaa wĩ mũsyĩ ũtanamba kũka Ilovi? Ndyaĩkĩa. Walea kwĩkĩa. Waona nyakwĩkĩa. No, tondũ na ndekĩa mĩnaĩ, no, yes, necklace, nini, nini. Lakini noka kwĩ Ilovi na manaĩ, kumbe wĩ nũtana. No, you na, now, no, na earrings. Yes. Uko na earrings ushagua na twĩnekĩa. Ona cutex. Ona cutex twĩnapaka. Yes. Lakini twoka Ilovi pasa twase twethĩe kũvaka gel nĩ kyaũ? No rembo. You some of It's not just urembo. Syĩna meaning. You to, twasye, to the initiators, andũ ala mambĩĩie syĩndũ isu, some of them, it is not every of those things, they were meant to communicate. For example, like, chain andũ makwĩkĩa kiunonĩ, it is not just everybody. Number two, kiuno, again, for us Kenyans, kiuno kyaĩle kwĩthĩa kĩvithĩtwe nĩ ngũa. Kwoou mũndũ ũkwĩkĩa kĩndũ kyu kiunonĩ andressĩte ata nĩ kana kyoneke? Ekĩte mũvuto na na katop kakuvĩ. Tiw'o? Yeah, yeah. Kwoou some of those things, they are meant to communicate. It's only that amwe maitũ tũsyosaa tũkona nĩ kyaũ, yu taku ũkona nĩ urembo. Na ũkwambĩĩa kwĩkĩa, but you don't dig kũmanya kyaũ, meaning. The meaning and the genesis. For example, nĩnonete aka angĩ taũni mũndũ etonya vaa mũkautĩnĩ. Akĩkĩa kanini. Na makwĩkĩa ka something. Kana ona enyũ. What does it mean? There must be a communication, and that's why they show it out. Nĩ kana kana whoever sees who belongs to that clique, they communicate. Yu ve syĩndũ mbingĩ imwe twĩkaa ona itũ vaa, unconsciously. Let me ask you, eh? Yu ona nĩw'aa na nũseo pasa wĩva, that akakwĩkĩa mũvutyo nĩ mavĩtyo, atĩ Mbivilia nĩlete. Aiye. You know, ve syĩndũ very important twaĩle ũsisya. Ndũkambose Mbivilianĩ. Nĩnĩw'aa nĩmavaĩtĩte Mbivilianĩ ũvoo wa aka kwĩkĩa ngũa sya aũme. No, ve vandũ Mbivilia yasya aũme maikĩkĩe ngũa sya aka na aka maikĩkĩe ngũa sya aũme. Tũtindaa twĩkĩĩte pasa. Ngũa. Ngũa si ascribe meaning nĩ culture. Culture nĩyo ĩdeterminiaa ngũa ii nĩ sya mũndũ wĩva. Okay? Na culture nĩ dynamic, nĩvĩndũkaa. Ngũa ila syĩkĩawa anaume oyu, tisyo syekĩawa anaume ĩvinda ya aũmau. Syaĩ kĩvathũkany'o. Kwoou ngũa nĩ kĩndũ kĩendaa kĩkyengyĩte. Ĩla mĩvuto yookie ya mbee ya aka, you have to understand the genesis. Tene aka mayekĩaa mĩvuto. Kwĩkĩa, by the way, mĩvuto mwene, much of it first ya developiwe because of women. Na nĩ ĩvinda ĩla aka mambĩĩe ũthũkũma in industries. Ĩvinda ya industrial revolution. Nũndũ athi nelinda na nĩwene kwĩna ila syĩtawa ata, ila ivevo syũthiũũka, syĩ na nzeve mbingĩ, ĩlinda yothe yũkĩla ĩkasyoka va? Mũtwe. Kwoou mambĩĩe ũnewa kyaũ? Mĩvuto nũndũ wa comfort ya va? Ya industries. Na maumaala ũu mambĩĩa kwona syĩ comfortable, mambĩĩa kwĩtũmĩa all over. Na nũndũ before that, ndyaĩ dressing ya mũndũũme, wethĩa mũndũ mũka wethĩa pena resistance for some time. Ngũa yascribiwa meaning nĩ culture. It is just the same thing tũweta, ona syĩndũ isu ũmũweta sya mbangili, syascribiwa meaning nĩ culture. Na nĩyo kĩtumi ũkona ngũa, for example, mbangili isu tũweta sya lesbians, nĩ sya culture ya lesbians. Lakini nũndũ we ndwĩsĩ culture ĩsu, ũyũka ũyĩkĩa. Ala twĩsĩ, nĩtwĩsĩ kĩla ũmaanisha. Ũvĩtĩte nĩtũũsomie. Ituvangĩle twakwambĩa nĩ kaya tatu. Yu nũtũvĩvya ndo kũvĩvĩsya. No, the same. Kwetha ti ũu, ũkatũkũnĩa ũsu vaa we ũndũ ũkũlilw'e. Katanu, kavangili kakwa ne katako. By the way, Mercy, nĩwe ona necklace ici twĩkĩa, ũkathi kũla matesaa necklace nesa na makuelewa. Wĩthĩa ve kĩndũ kaa ketawa pendant, kala kethĩawa kasũĩte vaa mbee. Most of them wonaa different shapes. Matukũ aa nũkwona imwe nĩ ĩkũyũ, ingĩ nĩ nzoka, ingĩ nĩ cross. Nĩ mĩtwe ya syĩndũ. Ingĩ nĩ that skull. Kwoou you also need to be careful what you are choosing. You may be communicating the wrong thing. Na wonete, especially andũ aingĩ Christians. Sya demonic. Yeah. Nũndũ wona ata andũ aingĩ ala Christians, we tend to buy either a heart kana a cross. Na isu wekĩa nĩ wa communicate, like, oyu twĩ ũkaumĩla vandũ ĩ, wĩkĩte necklace in a cross. We all know you are Christian. That is communication. Lakini ũkaumala vaa na ĩmwe ĩsoletwe snake. What are you saying? That you are ũimũnĩ. That is it. So it is communication. Yeah. Kĩla kĩngĩ no tũnidi ũlearn signs isu sya ũdevo devo. Nĩngũlikana ĩvinda ĩmwe twĩ camp, tũimanyĩsya ĩũlũ wa signs sya Illuminati and all that. Ta wĩthi ũthooa mbangili ĩsu, no wĩthĩa kĩndũ kasũĩte vaa mbee nĩ ka cross ĩkulumanĩte, mũsalaba ũkulumanĩte. Ĩsu nĩ sign ĩmwe ya ũimũnĩ. Nĩsĩ kana ala matwĩthukĩĩsye nĩmethaa me sign ĩsu ya ũimũnĩ. Beyond kĩu, Mercy, ve kĩndũ kĩla most important. Some of these signs, it's not just a communication between human and human. Some of the communications is between human and spirit. Na ĩla weekĩa, nĩyo kĩtumi kuwa matukũ andũ mena ndoto funny. Nĩyo kĩtumi matukũ kuwa meũkomwa nĩ aimũ. Nũndũ wĩkĩie sign ya kũinvite aimũ mwĩĩnĩ waku. Sign ĩla wĩkĩĩte kwa language ya kwoo, maimũ ma that type makwona, memanya they have jam access. Nona? Nĩũkwĩwa andũ mena issues mbingĩ siteũthela. Nũndũ sign isu weekĩa, they are communicating to spirit world. Na moka masyona, they get in. Kwoou ndũkasembe just something because you have seen it somewhere. Understand the meaning before you use something. Angĩ ũkaw'a mũndũ kĩla saa no ena mĩkosi ya ũrapiwa. No. It is these vitu umevaa. They are inviting the spirit of rape.